Yeah. Poopy! Kulit-kulit na aso. Yeah. Yan, cute-cute oh. Parang bear siya. Maliit. Ang kulit. Diyan ako si St. Bernard. Oh, kawawa aso. Aso, wawa. Aman. Poopy! St. Bernard! Poopy, Poopy! Huh? Tada! Tada! Poopy! Ano, Poopy? Ano, Poopy? Poopy, Poopy! Mabait yan. Ano, si hindi kumakain. Naglalaro lang. Yan. Mga aso na naglalaro lang yan. Oh, takbo. Mga 1 minute. Ayan. Ha? Sa Bernard! Ay, Poopy! Poopy! Ito na. Ha? Wawa. Ha?